Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mayi, chikhulupiriro chanu ndi chachikulu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu la 20 Pachaka. Ndi pa 20 August chaka cha 2023. Pang'ono ndi pang'ono tikuchotsera masiku a Pachaka. Chikhulupiriro chathu ndi chakuya bwanji. Mawu athu a tsiku la lero, Mulungu afuna atipemphe, Mulungu afuna atilangize, Mulungu afuna atikodole kuti tikhwime tikule mchikhulupiriro. Chifukwa Mulungu sayang'ana nkhope, Mulungu sayang'ana mbali, Mulungu sayang'ana mtundu. Chimene amafuna mwa ife timukhulupirire, timukonde, timutumikire, koposaposa tizilandira madalitso ake. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 56 ndime ya 1 kudzawerenganso ndime ya 6 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Cosmas Kafwafwa kuchokera ku Holy Rosary Parish Likuni mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi Salimo namba 67. Mitundu yonse ya anthu ikutamandeni inu chauta, tiyeni tizitamanda Mulungu wathu nthawi zonse. Ndipo mawu achiwiri ndi olembera mpingo wa kwa Roma, kalata ya Paulo imeneyo, mutu wa 11 ndime ya 13 kulekeza 15 kudzawerenganso 29 kulekeza 32. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Chimwemwe Matiana kuchokera ku Holy Rosary Parish Likuni mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera, mutu wa 15 ndime ya 21 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi pamene Mulungu akutipempha kukulitsa chikhulupiriro chathu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya mutu 56 ndime ya 1 kuwerenganso ndime ya 6 kulekeza ndime ya 7. Chauta akuti, akunja amene amaphatikana ndi chauta mpaka kumugwirira ntchito, kumkonda ndi kumtumikira, amenenso amalemekeza tsiku la Sabata osaliwononga, nasunga bwino chipangano changa, ine ndidzawafikitsa ku Ziyoni, phiri langa lopatulika. Ndidzawapatsa chimwemwe m'nyumba yanga yopemphereramo. Zopereka zawo zootcha ndi nsembe zawo zinanso ndidzazilandira pa guwa langa. Choncho nyumba yanga idzatchedwa nyumba yopemphereramo anthu a mitundu yonse. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Aroma. Aroma mutu 11 kuyambira ndime ya 13 kulekeza 15 kudzawerenganso ndime ya 29 kulekeza 32. Tsopano ndifuna kukuwuzani kanthu, inu amene simuli Ayuda. Malinga nkuti ndine mtumwi wotumidwa kwa anthu a mitundu ina. Ndimanyadira utumiki wanga umenewu. Koma ndimakhumba kuti
ndichititse nsanje anthu a mtundu wanga ndi kupulumutsa ena mwa iwo. Ngati anthu a pa dziko lonse lapansi adayanjanitsidwa ndi Mulungu chifukwa chakuti Iye adasiya pambali Ayuda, nanga kudzatani Iyeyo akadzawalandiranso? Kudzakhala monga ngati anthu akufa ali kuuka. Pakuti Mulungu sasinthanso atayitana ndi kudalitsa munthu. Kale inu a mitundu ina simunkamvera Mulungu, koma tsopano Mulungu akukuchitirani chifundo chifukwa cha kusamvera kwa Ayuda. Momwemonso Ayuda tsopano samvera Mulungu, koma cholinga chake nchakuti iwonso adzalandire chifundo pa nthawi yake, chifukwa cha chifundo chimene inu mwalandira. Mulungu adasandutsa anthu onse akaidi akusamvera, kuti Iye athe kuchitira anthu onse chifundo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 15 ndime ya 21 kulekeza 28. Yesu adachoka kumeneko napita ku madera a Tiro ndi Sidoni. Mayi wina wa Chikanani wa ku madera amenewo anadza kwa Yesu. Adafuwula kuti, mundichitire chifundo inu Ambuye, mwana wa Davide. Mwana wanga wamkazi wogwidwa koopsa ndi mzimu woyipa. Koma Yesu sadamuyankhe ndi mawu omwe. Ophunzira ake anadza nampempha kuti muze nazipita onani akubwera natisokosera. Yesu adati, inetu Mulungu adandituma kwa amene ali ngati nkhosa zotayika pa mtundu wa Israeli. Mayi uja adamugwadira nati, Ambuye ndithu ndithandizeni. Yesu adamuwuza kuti sibwino kutenga chakudya cha ana nkuponyera agalu. Mayiyo adati, zoonadi Ambuye, koma sudya ngakhale agalu omwe amadyako nyenyeswa zimene zimagwa pansi kuchokera pa tebulo la mbuye wawo. Apo Yesu adati, inu mayi, chikhulupiriro chanu nchachikulu. Zichitikedi zimene mukufuna. Pompo mwana wake wamkazi uja adachira. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, monga ndanenera koyambirira kuja, lero tikuyitanidwa kuti tione kukula kwa chikondi cha Mulungu. Chikondi chosangana nkhope, chikondi chosangana mtundu, chikondi chosangana nthawi, chikondi chopita kwa wina aliyense. Ndi chikondi chimene chikupita kwa inu, ndi chikondi chimene chikupita kwa ine, ndi chikondi chimene chikupita kwa ife. Ambuye Yesu mmawoyamba tamva funa atuonetse kuti Iye adabwerera wina aliyense pasi pano. Paulo oyera ndi uja amatilangiza, ndi uja amatikumbutsa, ndi uja amatiphunzitsa kuti madalitso sasochera. Madalitso atha kuchedwa inde, koma Mulungu akampatsa munthu madalitso amenewo amakhala ake. N'chifukwa chake tamva mu Uthenga Wabwino mayi wa Chikanani. Tikumbukire kuti Akanani anali adani a Israeli. Mulungu pamene Aisraeli amachoka kupita dziko limene walonjeza, anapezamo magulu osiyanasiyana, Ahivi, Aperezi, Majebusites, Magigabites, ena mwa amene anawapeza ndi Akanani amenewa. So sikuti amaonana ndi diso lokondwa kwenikweni. Choncho pamene Ambuye Yesu akufika ku dera la Tiro ndi Sidoni, akutionetsa kuti Iye adabwerera munthu wina aliyense. Tilipo pakati pathu anthu ena timaona ngati tingampange possess Mulungu, kapena tingampange domesticate Mulungu, kunsandutsa Mulungu wathu. Ayi, tiye tikhale umasuka, tiye tikhale ololerana, tiye tikhale ofunira ena zabwino. Chifukwa ena amene timaona ngati Mulungu sangathe kuadalitsa, adzayamba ndiwo kuchita zinthu zapamwamba kusiyana ndi mmene ife timaganizira. So mmawa mu Uthenga Wabwino tikuphunziramo zinthu zotani?
ndimafuna kuti la Mulungu lalero la 20 mwa zina zimene tingasinkhesinkhe ndizi. Choyambirira ndi monga ndanenera kuti Ambuye Yesu akupita ku dera la anthu amene asala Ayuda. Chikhulupiriro chawo nthawi imene Ayuda amangoona kuti Mulungu ndi wawo, Mulungu afuna afike kwa wina aliyense. Chachiwiri tikuona kuti mzimayi amene anali desperate, she was desperate and Christ was her only hope. Inu ndine timakhala ma desperate situations osiyanasiyana, ziliko nyengo zimene timathedwa nzeru, ziliko nyengo zimene timafuna china chake chitachitika mmoyo wathu. Monga mayi uja, palibenso wina amene angayankhe zosowa zathu, palibenso wina amene angakwaniritse zosowa zathu, palibe wina angatichiritse, palibe wina angathetse nthenda zathu, palibe wina angathetse njala zathu kupatula Yesu Khristu. Tizipita kwa iye ndi mtima wa chikhulupiriro. Ambuye Yesu sakunena kuti chikhulupiriro cha amuna anu, chikhulupiriro cha abambo anu, chikhulupiriro cha anzanu, chikhulupiriro cha nsembe anu. Akunena kuti mayi chikhulupiriro chanu nchachikulu ndipo zichitike zimene mwazifuna. Tilipo to anthu ena timayendera chikhulupiriro cha anthu ena. Muchina chilichonse, bambo mundipempherere. Bambo ine nduva ndikuopsezedwa pa nyumba panga pakumangobwera chinthu usiku, bambo mundipempherere. Inde we are supposed to form an army of prayer. Koma ife eni tikuyeneranso kuti tizikhala nchikhulupiriro mwa Mulungu wathu. Amamva pemphero la wina aliyense, nthawi ina iliyonse, pamalo ena aliwonse. Tikuona kuti mayi ameneyu chifukwa chocheza ndi Ambuye Yesu, chifukwa chokhala ndi Ambuye Yesu, akuona Mulungu akudziulula kwa iye. Poyambirira amati inu bambo mundichitire chifundo. Inu mwana wa Davide, nde wachoka pa bambo wafika pa mwana wa Davide amene tsopano ndi mprofeti chabe. Koma kumapeto kwa zonse akunena kuti inde Ambuye ngakhale agalu omwe. So she's developing, she's growing in her faith. Chikhulupiriro amatero kalata ya kwa Aheberi. Chikhulupiriro chimabwera pakumva mawu a Mulungu. Chikhulupiriro chimakula pakumva mawu a Mulungu. Chikhulupiriro chimakula pakuyenda ndi Yesu Khristu. Chikhulupiriro chathu ngati titalikirana ndi Yesu Khristu chidzakhala chikhulupiriro chofoka, chikhulupiriro cha nthete, ena amati chikhulupiriro cha chinenjenenje. Chimene afuna tionetse nchonena kuti tsiku ndi tsiku tizikhala ndi nthawi yocheza ndi Ambuye Yesu amadziulula. Mayiyu she's gradually moving nkumudziwa kuti Yesu amene akuyenda nayeyo ndiye Mulunguyo. Inu bambo, inu mwana wa Davide, inu mneneri, Ambuye. Inu ndine tikuyenera tikule mchikhulupiriro. Komatu kunena kuti tikule mchikhulupiriro ndi nkhani ina, kunena kuti tikhale mchikhulupiriro ndi nkhani ina. Chifukwa chikhulupiriro cho nthawi ina chimayesedwa, titokhala nacho chikhulupiriro, koma chikhulupiriro cha wina aliyense pa level yake chimatha kuyesedwa. Chimayesedwa chikhulupiriro cha nsembe, chimayesedwa chikhulupiriro cha sisteri, chimayesedwa chikhulupiriro cha mpingo. Koma tikati chikhulupiriro chikuyesedwa sizotanthauza kuti Mulungu atitaya, Mulungu atiwala. Chimayesedwa njira zosiyanasiyana, chimayesedwa mmatenda, chimayesedwa muimfa, chimayesedwa kukutsitsidwa, chimayesedwa pakunamiziridwa, chimayesedwa nthawi zina pakuchititsidwa manyazi, but in the end faith prevails. Izi tikuziona mwa mayi uyu pamene poyambirira, pamene akumudandaulira Ambuye, tikumva kuti Ambuye akukhala ngati sakuyankha, sakulabada. Kenaka akuyesetsa pakubwera ophunzira ake, tamuuzana kuti sokosera. Mayi uja akukakamirabe, persistent in prayer, importunity. Mapeto kwa zonse Ambuye Yesu akukhala ngati akumuuza mawu omugwetsa ulesi. Inu mayi sibwino kuti utenga chakudya chana kuponyera agalu. Ambuye ngakhale agalu omwe amadyako zakudya zimene zimachoka pa tebulo Ambuye wawo. She is so strong mu chikhulupiriro chake chimene chimaoneka ngati chochepacho kuti akukakamira akuyesetsa kuti mpaka chofuna chake chikwaniritsidwe. Chikhulupiriro chathu nthawi zina tidziona ngati Mulungu sakutiyankha. Nthawi zina tidziona ngati Mulungu akuchedwa. Nthawi zina tidziona ngati Mulungu sali mbali yathu. Nthawi zina tidziona ngati Mulungu akupambanitsa adani athu. Tisabwerere mbuyo. Chifukwa nthawi imene tidzakhale kuti Mulungu tikumusowa mmoyo mwathu. Chifukwa nthawi imene tidzafune china chake chidzachitika mmoyo mwathu. Aliko ena adzatiuza kuti tamuuzana kuti sokosera. How many times tasowa kumana ndi atsogoleri a mpingo, kanda nsembe, kanda group. Ankupeza kuti mwina anthu ena ayika ma blog kuti ife tisakumane nawo. Ka munthu ufuna kumana kanda bishop, ankupeza kuti mwina ena ayika ma blog kuti usakumane nawo. Don't give up, keep trusting in God. Kenaka mayuyu lero pamene Ambuye Yesu akutipempha kuti tikule chikhulupiriro, akutipatsa phunziro linanso la mphamvu. Mavuto amene timakumana nawo azitisandutsa, azitikokera. Problems that we face in life should draw us closer to Jesus, closer to God, closer to the church. Nthawi imene ophunzira Ambuye Yesu amamuuza kuti taamuza na kuti sokosera muze nazipita, nthawi imene imfa imaoneka kuti ikuyandikira mbanja lawo, nthawi imene imaoneka kuti Ambuye Yesu amuyankha, mayi sanatalikirane pafupi ndi Ambuye Yesu. Anakakamira, analibe pafupi, ndipo
the more amakhala ngati akugwetsedwa ulesi, the more she was closer, even closer to Jesus. Ambiri tikakumana ndi nyengo zofoka, nyengo zotsamwitsa, nyengo zokhumudwitsa, timatalikirana ndi Ambuye Yesu. Mayi mavuto yake akumuthandiza to come even closer to Jesus. Problems must always move us even closer to God. Komano tikuyenera titayima nkudzifunsa kuti chilipo chimene mmoyo mwanga ndatopa nacho kupempha, chilipo mmoyo mwanga chimene ndatopa kulonjezedwa koma sichikuchitika. Is there anything that I'm tired of asking? We can't promise kuti zidzakwaniritsidwa liti kapena mwamuyeso otani, koma chimene tinganene mopa Mulungu pano nchonena kuti nthawi yake Mulungu adzatipatsa. Amayankha mu nthawi yake, amapereka zosowa zathu malingana ndi zimene Mulungu afuna atidalitse kuti ife tikadalitse nazo ena. Chinthu chachisanu nchimodzi chimene tikuphunzira nchonena kuti mavuto amene anakumana nawo anthandiza kuti achotse kunyada mkati mwake. Tanena kuti poyamba paja Akanani ndi Ayuda samaonana bwino. Choncho mayi wa Chikanani kupita kwa munthu wa Chiyuda ndekuti kunali kuti munthu wadzitsitsa, munthu wadzifikitsa pa level ena yake mpaka akugwada, she is on the knees. Tichotse kunyada ngati tufuna tilandire thandizo mmoyo. Tilipo anthu ena tikuvutika, not necessarily kuti otithandiza palibe, koma chifukwa cha kunyada kwathu, kuyerekedwa kwathu. We pretend that everything is okay. Ndine munthu, ndinu anthu. Timakheza misozi tonse timakhala ndi mantha, tonse timakhala ndi nkhawa. It's better to share with others. Chimene chikukuopsani mmoyo mwanu, auzeni awiri atatu amene mukuwakhulupirira, auzeni ansembe anu, auzeni amfumu, auzeni kanda apolisi, auzeni kanda anesi, auzeni anthu amene mukukhulupirira kuti atamva vuto lanu atha kukutsegulani m'maso. Koma ambiri mwina tikudwala matenda tuchita manyazi, ena tikudwala matenda ammaganizidwe tuchita manyazi. We don't share. Let us open up. Tichotse mtima wakunyada, ndipo khapu pamene tachotsa kunyada pamene thandizo limabwera mmoyo mwathu. Mayi yuta akutikumbutsa zimene anapanga Namani. Timamva kuti Namani atagwidwa ndi khate lija, mtsikana wawo, mdzakazi wawo adawauza kuti kwathu kuli mneneri amatha kupemphera zinthu zimayenda. Namani anapita kumene kuja modzichepetsa, ndipo ngakhale mneneri adakawalamula kuti mukasambe mu mtsinje wa Yorodani maulendo asanu ndi awiri. Mtsinje wa Yorodani nthawi imene uli wakuda kusiyana ndi mitsinje yakwawo. Namani ngakhala anali kunyenyereka, finally anagwada, ndipo finally analowa m'madzi ndi kukhuvula ndi kusamba, anachiritsidwa. So too with this woman, akulolera kugwada nkupempha kuti Ambuye mundichitire chifundo. Lero yakwana nthawi yoti inu ndi ine, even moyo wathu wauzimu, tizipeza nthawi yomalandira sakramenti lakulapa, pomanena kuti Ambuye mundichitire chifundo, ine ochimwa ndifuna ndiyambenso mwatsopano. Kenaka tikuona kuti mmoyo muno, people will not understand what you are going through. Don't waste time trying to justify or trying to make sense to them. Ndoche pamene adzamvetse nyengo zimene mukudutsamo, ululu umene mukudutsamo, kusowa mtendere kumene mukudutsamo. Ngakhale anthu asalabade osataya nthawi kupanga prove to them kuti simukudziwa zimene ndikukumana nazo, ino simukudziwa mmene ndikumvera. Only your Father in heaven akudziwa zimene mukudutsamo. Mu nthawi yake mukapitiliza kumpempha ndi chikhulupiriro akuchitirani china chake. Potsirizira tikuona chikhulupiriro cha mayi ameneyi, zonse zikuchitikazo sikuti ndiye amadwala, akupemphera zimenezi mwana wake. Chikhulupiriro chenicheni chimene lero Ambuye Yesu anena kuti chikule, chizikhala other people's based, other people oriented. Ambiri chikhulupiriro chathu chimene tili nachocho chofokacho chimakhala chikhulupiriro chongoyang'ana zosowa zanga. Ambuye mundichiritse, Ambuye ine zakuti, Ambuye ine zakuti, Ambuye ine zakuti. Ayi, inde aliyense ali ndi mavuto ake, koma titang'anang'ana mavuto athu tizikumbukira konso mavuto anthu ena. Paja ndimanena mobwereza, we are blessed to bless others. Mulungu adatipatsa maluso osiyanasiyana, mphamvu zosiyanasiyana, including chikhulupiriro, kuti iye akatidalitsa, madalitsowo tikatsanyulirenso anthu ena. Tapempha Ambuye tsiku la lero, poyamba aonjezere chikhulupiriro mwa ife. Chachiwiri atipatse mtima olimbikira kuti nthawi zina pamene chikhulupiriro chathu chiyesedwa, nthawi zina pamene chikhulupiriro chathu chibwezedwa mbuyo, ngakhale ndi anzathu amene amafuna kuti khumudwitsa mu nthawi imene ife tikusowa thandizo kwambiri, tipitirize kumkhulupirira Ambuye chifukwa iye amayankha pemphero la wina aliyense. Akuterotu muimbitsi wa Salimo tsiku la lero kuti pazifukwa chonena kuti tili ndi chikhulupiriro, chifukwa chonena kuti Mulungu amayankha mapemphero anthu, tiyeni tsono ife mitundu yonse ya anthu tizitamanda dzina lake. Inu mitundu yonse ya anthu titamanda Ambuye, mitundu yonse ya anthu ikuyamikeni inu Mulungu.
dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To